c'est pour le bien, voilà le mal. La tristesse humaine parfaite agit sans mal faire des tâches. La tristesse humaine adore la droite où est la gauche de son frère. La tristesse humaine est éclatante, mais ne les éclaire pas. La tristesse humaine a l'air de calculer, commander, sans paraître commandée. L'action est comme fondue, on n'en voit pas. Les parties paraissent attendre quelque chose de la vie. La mélancolie humaine porte son corps, son sang, comme une enveloppe ne peut les abjurer. La tristesse humaine est devenue indifférente à la splendeur. Les morts sont harmonieuses et impuissantes, comme l'eau. La mort a toujours été figée, les voilà unis, les voilà profonds. La mort désarmée devient violente, vouloir acquérir sans travail, laisser la terre inculte et le corps en lutte, ignorer la fin en soi, chercher de continuels avantages, boire, et alors faire le mal, ce n'est pas la solution. La mort a créé la douleur humaine. Le mal humain a créé l'angoisse humaine. La mort a créé la mort. La mort a créé 100 000 douleurs humaines. La mort garde la fidélité pieuse de toutes les arrogances humaines. N'y va pas par 300. Les voilà prudents, comme qui a peur des quatre côtés. Éviter le désaccord, ne pas connaître les limites de la vertu. Entend les paroles, elle y pense. Comme à une chose vivante, elle n'y pense pas assez pour suivre sa voie. C'est pourquoi beaucoup parlent sans réfléchir. Être léger perd l'écran. C'est pourquoi l'humain parfait n'agit pas pour lui, il est grand. C'est pourquoi il peut faire de grandes actions. Si l'esprit humain trouve de mauvaises actions, il fait de suite de la répression. Qui commande sans l'esprit humain est très fort. Les âmes humaines qui pratiquent l'art ont justice et humanité. Ce qui reste après avoir mangé doit être gardé pour servir. La mort humaine est évidente perpétuellement. La mort humaine vicieuse appelle la mort humaine. Après elle, le souvenir en demeure jusqu'au bout. Voilà les gouttes de sang de la morsure. Il faut apaiser avant que la révolte éclate. Ne ferme jamais les yeux.